E di tres pakete di medidanan ta dirigí pa fasilitá e proseso di enseñansa den nos skolnan i asina kontribuí pa kosnan kana mas mihó den nos skolnan. Den e aña eskolar binidero e proyekto di digitalisashon lo drenta den su di dos fase. Esaki ta nifiká ku infrastruktura den e skolnan lo ta kla pa por kuminsá ku uso di devices tantu pa e dosentenan komo pa alumnonan. Tambe nos lo kuminsá ku kurso pa tur dosente i tambe empleadonan di e ministerio di ESKD. E vishon di nos ministerio den e trayekto aki ta e kuater M'nan, ku ta mucha, maestro, mayor i material. Den aña eskolar aki tambe lo implementá e plan pa drecha edifisionan di skol di Kòrsou. Esaki ta nifiká ku lo tin 12 skol ku lo keda renobá. Dia 11 di ougùstùs ta marka tambe e di 2 aña ku mi persona komo minister di enseñansa ta konkretisá e operashon pa mehorashon di enseñansa na Kòrsou. Sin embargo, pueblo di Kòrsou, e intensifikashon aki di mi maneho di aña eskolar 2022-2023 solamente lo tin chèns pa ta eksitoso si ta tuma lugá den e spiritu di e gobernashon aktual ku ta pará pa yega na un mehorashon di enseñansa huntu ku tur esnan ku ta envolví i ku otro ministerionan tambe. Pa pueblo, di pueblo i huntu ku pueblo. Awor, ta pueblo su beurt pa un enseñansa ku di bèrdat ta sirbi desaroyo di e yu di Kòrsou i di nos pais Kòrsou. I ku ta akoplá ku nos merkado laboral.